Ĉar muziko ĉiam gravas por imagi justan mondon. Saluton karaj. Ci vespere mi volas montri al vi che mi ne estas sola, kvankam mi restas hejme. Do, rigardu. Ci tie estas Massimo Minotti, kiu elsendas radioprogramon per Facebook, kaj ankaŭ vi povas vidi verdan stelon malantaŭ alia homo. Kiu vi estas, kara? Mi estas Paolo, mi estas ex studento de la profesoro. Ah, ciu vere. Kaj via ankaŭ jam aperis iu sense en nia elsendo, ĉu ne? Tute jes. Mi ludis la pianon dum la lasta dum la lasta videto. Bonege. Kaj ni dankas vin ancora pro tio. Ĉar estas ankaŭ alia, ĉu ne? Kiu estas kun ni? Jacopo, estas via vizzo. Buon vespero. Mi ancora estas studente della Esperanto, della professoro Gobbo. Kaj ĉu vi ancora memoras la lingvon? Ĉu vi ancora memoras la akuzativon? Jacopo, ĉu vi ancora? Diru yes. Come? Diru yes. Mia Dio, vi vidu, ne ciui studento estas egalae, ciu ne? Sed mi... Ili estas boncorae homoi, do tute ne gravas, ciu li erara... Mi ne studis. Tamen, vi estas citie, cune cun ni. Do, corandancon al vi, Paolo kaj Jacopo, corandancon al ciui, nun ni festos... Duon namasteon, vidu, giuste? Kai gis la venonta, gis.